Lang. Manya, Ang mga ikan. ito sa bukid ya. Dito ka sa bukid. Nagunsa mga sa bukid. Nagkuha gulay. Nagkuha gulay. Unsa man nimong gulay? Balik ya. Ibaligya nimo. Layo-layo pa nga bukid imong gikuan. Oh, Mao? Haman day mong mama. sa balay, nagkuha guna. Nasa balay ninyo naguna imong papa. Nagkuha lampas. Naglampas. Inyuhan ang gulay. Kau galingon. Maor na imong harvest ron. Oh, Ngano man walay kuan, wala na bunga lain. naglain. Unsa man nimong halina na? Ibaon sa eskwelahan ya. Ay ang halina na ibalo nimo sa eskwelahan. Ang mga kabutan po di mga bata nag-eskwela pa day ka? Oh, Unsa na may grade nimo? grade 9. Grade 9. Pila man mo kabuk magsuon? 5. 5 mo kabuk magsuon. Kapila man ka? Kaduha. Ikaduha ka. Pero ngano nakauna-una magkagkuha gulay kay para ibaligya? Man, wala man may baon. Wala mo'y baon. Mo nang naningkamot kag kuha gulay sa inyong uma kay para ibaligya para makabaon mo. Kamo jud mga magsuon, manguha jud. Mo na imong ginabuhat pag walay klase. Oh, pag gulay klase, maliyag gulay. Ah, mamaligya ka gulay o gulay klase. Dili ka maulaw? Hindi man. Di ka maulaw, mamaligya gulay. Kagwapa ra ba nimo nga bata ka o nya kumpiyansa ra ka diri as bukid. Nya karon lang tagpila man na imong gulay. 30 na lang niya. 30 ang isa. O sige ako na lang napaliton. Og tagaan ta kay isa ka libon saon man nimo? Balik ko po yung pambaon namin. Ipangbaon nimo. Oh, baa oh. Oh, pangbaon na nimo ha. Nya karon ipalit na lang na nimo bugas oh. Ha? Unya ipalit na pud nimo sudan. Salamat ya. Oh. Unya karon haman imo dapit nyong balay layo pa? Layo. Layo pa. Mga pila pa mga kilometro gikan diri. Kabaloy. Wa ka balong, mubaktas pa ka. O sige, sakay na lang diri sa mga dali. Unya itod imi sa imong balay. Ali, ayaw kadlok. Diri ara ka dali dito sa Luyukaw. Ali, sakay. Ali, sakay kay basing unsaon nga diha, babae ra kang buhat.